Gogo parafini sizingadoda. Yabona uma unyangi uligedla ukhendlile uthwalile usebenza ngegazi mawusifa nawe uzodutyulwa uzohlatywa uba into yakho ingegazi. Anokuba uweak okanye weak, akho weak, qha yile nto wayithathayo siphelile isikhathi sayo. Funeke ihambe nawe, uzodutyulwa, uzohlatywa. Ixesha layo liphelile. Esi sithwalo sakho sisebenza ngegazi, naxa sihamba uzohlatywa, ubulawe, udutyulwe, kuphela kwaso. Ihamba kanjalo loo nto leyo. Uzohamba ngegazi ngoba into yakho inegazi. Thokozani abantu baphile. Nokuba weak, akho weak, qha kuphele ntoni? Isithwalo sakho funeka sikuthathe ngantoni? Ngegazi. Into yakho ithini? Ihamba ngegazi.